Emuyeni a songo hwalaho zwa maramani u nazwo, u nazwo zwa maramani. Fhungo ḽe ra vha farela ḽone madekwana ṋamusi vho no ṱangana nga haḽo nahone lunzhi. Na henefha kha mbekanyamushumo ya zwa maramani ri ḓi dzulela u amba ngaḽo ri tshi bva kha vhuno vhupo ri tshi dzhena kha vhuḽa. Naa zwi ḓo fhela ngani nahone lini vha hashu? Fhedzi vhaambi vha ri hune ha vha na vhutshilo hu kha ḓi vha na fulufhelo. Ri khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo yashu ya zwa maramani. Kha vha ri ri vha avhele zwe ra vha bikela zwone madekwana a ṋamusi. Nṋe nga dzina ndi pfi ndi Vhuyafhi Maṱhoḓe. Zwa maramani u nazwo, u nazwo zwa maramani. Vhadzulapo vha Phindula kha ḽa Mukula ha Nthabalala na Mulima vha na tshililo tsha maḓi. Vha ri vhone a vha thu vhuya vha ḓiwana vha tshi khou ka maḓi kha bommbi dzavho dza dzharaṱani. Tshililo tshenetshi vha ri ndi kale vha tshi khou tshi isa kha vhaofisiri vha muvhuso, fhedzi na ṋamusi vha tshe vho komolela. Mubveledzi washu Clive Mboyi o ya dalela miṅwe ya mivhundu ine ya khou lila nga maḓi. Na zwino muvhigo khoyu. Masiari. Avhuḓi. Vhathu vho ṱwani? Ro ṱwa ri nga humbela ngei. Hai ro ṱwa. Ndi zwone. Izwi ndi zwa ha Mulima. Nga u sa kona u swikela u renga maḓi, hovhu ndi hone vhutshilo havho ha ḓuvha na ḓuvha. Vha ḓa afha muedzini u ka maḓi a u nwa, u bika na u kuvha. Vha ri zwa mutakalo a vha tsha dzhena khazwo. Yo, eish. Kilivhoni Raswiswi uri u ḓivha zwezwi vhutshilo hawe hoṱhe. Heish, ah, dzi a vhuya. Tshe nda bebiwa u swika kha 24 years yenoni ine nda khou i tshila, nṋe thi athu vhuya nda pfa hu tshi pfi hu na phaiphi ine ya khou bva maḓi hafhanoni ha lambani. Ndi uri ndo zama no vhudzisa vha murahuni na mianga ndo vha vhudzisa, vha ri na vhone vho ri bebiwa vha ḓi wana nyimele i nga nḓila yeneyi. Zwo no amba zwori na nṋe na vhana vhanga ndi khou tea u vha vhudzisa uri mini, na nṋe ndo ri ndi tshi ḓa nda ḓi wana nyimele i nga nḓila yeneyi. Zwino eish nṋe a thi pfesesi zwori ndi nga tori concern ya riṋe ri tea uri ri to i livhisa gai zwavhuḓi vhuḓi nga uri fhethu hoṱhe hoṱhe ri khou dzama ri khou feila mara zwino u swika zwino ndo vhona nga ri heyi zwa maramani ndi yone last option yanga. Vha department of water ri khou tou vha humbela ri khou tou vha humbela ndi uri a thi ḓivhi kana ndi gwedzho kana ndi mini as long as ra wana maḓi hu so ndi uri zwithu zwinzhi zwa riṋe zwi a feila. Hu so ndi ḓo vhudziwa upfhi ndi ḓe interview zwi ḓo mbalela nga ḽa uri zwiambaro a zwo ngo kuvhiwa lune haaḽa maḓi e vha a vhona ndi maḓi o u nwa. Arali ndi khou ṱoḓa u kuvha ndi thoma nda ṱuwa nda hoyu a si ṅwedzi wa tshithu hounoni hu na muṅwe mulambo nga ngei ndi uri u tshi kuvha hone heish hu ri dzi ṋowa hu ri mini ndi uri u fanela u tshila ndi tshithu tshithihi zwavhuḓi vhuḓi shangoni kha shango ḽine ra khou tshila khaḽo kha sia ḽa maḓi. U si na 500 ya uri u ḓo renga maḓiromu maṱanu. Zwi amba zwori zwi kombetshedza uri u vhilise haneaḽani maḓi dzi donngi mini zwoṱhe ndi uri ri laya kha maḓi mathihi zwithu zwoṱhe zwa hafha shangoni zwo no tshila nga maḓi ri tshila nga maḓi haneaḽani mathihi. Eish ndi uri ndo hanganea ndi uri a thi ḓivhi zwori ndi nga ri mini lune na kana ndi uri maḓi u khou ḓi phulela eish zwi a konḓa u ḓo phula u tea uri u thuse tshitshavha a fhedzisela a khou fhelela iwe. Uri mbilu yawe a i takali a tshi vhona na vhaaluwa vha tshi ḓa afha muedzini u ka maḓi. Zwi a mmbaisa nga maanḓa havhaḽa mukegulu vho rala vha khou tea uri a thi vhone vhane vha nga si kone u hwala maḓi it's either vha khou hwala 2 litre kana 5 litre zwino arali uri vha wane muthu a vha kele ḓiromu ḽi ḓale vha khou tea u spenda 200 havhaḽa mukegulu vho rala zwa sa ralo zwi amba uri yeneyo 2 litre kana 5 litre ndi maḓi ane vha ḓo vha vha khou shumisa ḓuvha ḽoṱhe nga ḽa uri hawo muthu ano ḓo bva tshi ri ndi khou yo thusavho a si zwone. Kilivhoni u na khumbelo kha vha muvhuso. A hu tou vha na tshiimiswa tshine maḓi ri khou a wana, ri khou tou humbela. Maṱiraka one ri nga si ambe ngao, maṱiraka vho ri feila ka a thi ḓivhi zwo ri maybe ni na 5 years ndi ṅwaha we ṱiraka ḽa maḓi ḽa vha ḽi khou guma u ḓisa maḓi hafhanoni kana hu iwe votiwa kana u itiwa mini a huna ṱiraka ḽine vha ḓo ḽi vhona ḽo ḓa fhaḽa badani ri khou tou ḓa nga hanefha. Vha muvhuso nṋe ndi khou tou vha humbela kana ha tou vha gwedzho tenda riṋe ra wana maḓi ri songo tsha dovha ra ḓiwana ri khou nwa maḓi a gai a miedzini ri khou shera maḓi na zwifuwo zwi khou vhavha. U ya nga vha komiti ya maḓi, muvhuso wo shumisa masheleni ane a nga swika kha 60 wa dzimilioni u gwa maḓi na u fhaṱa mathannge. Fhedzi u swika zwino a hu athu vha na rotha ḽa maḓi ḽo no bvaho. Muṅwe wa vhadzulapo ndi Vho Takalani Mulaudzi, vha ri wa sa ṱavhanya u swika muedzini u wana maḓi o no vha na mashika. Kholomo hu dzone dzo swikaho u thoma, hu tshi vho nga ndi mbambe ya vhadzulapo na zwifuwo. Hune ra khou kona maḓi vho zwi vhona ndi miedzini, ndi fhethu hune ha vha uri no ha ukei maḓi, ndi fhethu hune ha vha ndi thophe. Kharali ra so ṱavhanya riṋe ra tou ri yo ka maḓi, ri wana dzi donngi na dzi kholomo dzone dzi nwa maḓi lune ndi ri vho zwi vhona na vhone zwori hafhaḽa fhethu hu tou thoma to kapa ende maḓi hone a tou nyelela. Ndi uri ndi sina 5 rand zwi amba uri ndi nga si nwe maḓi. Sa zwino vha tshi khou humbula ndi so na vhathu vhane vha vha hafha ndi ṱhanzi dzanga, ndi kale ndo hulela hafha kuvhunduni uko, ndi na miṅwaha ṱhamusi zwino running 45 years. Ndi kale u tshi khou ambiwa nga maḓi, no maḓi, no mini, madangasi aḽa o ḓala hafhaḽa, o ima hafhaḽani, ho sokou ḓa sokou vhulwa maḓi a itiwa mini kha zwoṱhe, hapfi maḓi ri ḓo a wana, thendara dzone dzi sokou feila. Nṋe ndi khou tou humbula uri government or ṱhamusi na musanda or zwiṅwe zwithu vho at least a vha ḓo zama vho u ri itela zwiṅwe something, ri tou ri songo nwa maḓi na zwifuwo. Na dzi uniform dza vhanna a ri tsha ḓivha zwa uri ri ḓo kuvhanga mini, dzo no tou dona no dona, a ne tsha ḓivha vhanna vhashu. Muvhuso wa ri vhone zwo ri itela tshiṅwe tshithu tsha tsha serious nyana. Mara ngoho ngoho Mudzimu Mudzimu kha vha zwi vhone, kha vha ḓo ḓa vha tou dzhena kha kuvhundunyana kwa mulima kana kwa hanefha lambani vha sedze zwo ri no khou itea mini. Ri litshe houḽa muvhuso ṱhamusi wa kale une vha vho ḓi amba uri maḓi is gubugubu or whatever. No, ahuna maḓi a lambani, ahuna tshithu, nix. Ri khou ka maḓi u vhavha. Kharali wa si vhe na 5 rand, okay, vhathu vhoṱhe a ri shumi afha. Zwi amba uri ane a si shume zwi amba uri u fanela u konḓelwa uyo nwa maḓi ane aḽa hanefhaḽa muedzini. Vha khou zwo ndi that's a big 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 problem. Zwi amba uri wa si tou vha khou 350 ko kune nda khou, zwi amba uri a hu tshena zwine ra ita zwone. Zwi amba uri ndi fanela u dzhia 5 rand eneyo kana 20 rand, zwi amba uri ndi khou ṱoḓa 20 litre. Hu na tshikolo tsha vhaholefhali tshi no ita zwa u ṋekedza maḓi kha vhadzulapo, fhedzi uri vha a wane vha tea u thoma vha phuphuledza tshikwama. Hezwi ri na thaidzo ya maḓi, maḓi ane ra khou a ka ri a kona u a lindela lwa tshifhinga tshilapfhu, wane muthu a tshi khou ka magubu maṱanu fhedzi, wana na washini ri sina. Ra dovha futhi futhi a ri ḓivhi na zwo ri nga tou zwi ripota gai ngori hezwi zwithu ndi kale, ngori ri khou ḓi vhona na dzi phaiphi dzi hone hangei nṱha. Ni tshi bva tshe ra dzula fhano a ri na phaiphi dzo swika ngeno dzo uri dzi kone u ri supplya nga maḓi. Ndi tshi khou amba zwino vhaṅwe vha vho tou shuma u renga, u nga si renge tshigubu nga 3 rannda wa expect uri u ḓo ka magubu no swika 10. Vhaṅwe vha vha na dzi tshelede dzi siho, riṋe ro rali ri tou thoma ra tou renga muḓagasi uri ri kone u wana maḓi. Arali ri songo renga muḓagasi, ngori nga hafhanoni hune ra ka hone ndi tshikolo tsha vhaholefhali, zwi amba uri maḓi ri vha ri sina, ri vha ri sina maḓi u nwa, u vha u sina na zwine u nga ita zwone, ngori ri fanela uri thome ri kuvhanganise tshelede ro vhala ri renge muḓagasi ri kone u panga nga ngeni vha kone u ri ṋea maḓi. I si nga hezwo zwi amba uri riṋe ri vha ri sina maḓi, ende zwi vha zwi tshi khou ri tambudza, ende ri nga si shumise muḓagasi wa vhaholefhali ngori zwi vha na zwone zwi vha zwo ḓi khakhea sa community. Because na dzi bommbi riṋe a ri na na bommbi na nthihi ine ri nga i vhala ra ri na bommbi hu na maḓi. Na miḓi miswa kheiḽa nga hangeini, hu na miṅwe kheiḽa na miṅwe kheiḽa hangei nṱha thiri, vha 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 khou tou renga vhane vha vho ḽa ri heyi bommbi a vha i swikeleli i kule navho, vha vha khou tou renga maḓi, a vha a khou sa godza maḓi a khou tambudza nga maanḓa. Nṋe ri khou tou vhaisala nga ḽeḽi ḽa maḓi ngori arali hafhanoni u sina maḓi zwi amba uri a huna uri ndi uri arali u sina 5 rand yo pfhi ya badeliwa u nga si ike maḓi, a huna tshine wa ḓo ḽa, ende vhathu vhanzhi vha khou balelwa na nga heyo 5 rand yone uri u nga kiwa maḓi ngayo. Kha vha ri ri ḽi fare henefho, ri ḓo vhuya ri tshi sa phanḓa. Na ngoho maḓi ndi shothozo kha nnyi na nnyi. Emuyeni a songo hwalaho, zwa maramani u nazwo, u nazwo, zwa maramani. Zwa maramani u nazwo, u nazwo, zwa maramani. Ri khou livhuwa vha tshi kha ḓivha na riṋe. Zwa zwino kha ri bvele phanḓa na muvhigo washu. Afha ndi Phindula Mukula. Kha avha vhadzulapo na vhone tshililo tshithihi. Thaidzo khulwane ndi uri vha ka maḓi na u kuvhela mulamboni une wa vha na dzingwena na ṋowa. Vho Glenda Maphanda vha ri tshililo tshavho tshi tonga a tshi khou dzhielwa nṱha. Maḓi o nwa ri a wana mulamboni, maḓi o kuvha ri a wana mulamboni. Na musi ra ita complain dzashu musanda kana ri dzi isa ha mukhantselara we ra tou munanga wa wadi 13, ri tshi amba navho uri ri khou ṱoḓa maḓi, a huna tshithu tsho no khou shanduka. Ri nga vha ro no vha na mukhantselara for 3 years, Ri tshi amba uri riṋe ri na problem ya maḓi u bva kale, dzi phaiphi hedzi dzi nga vha dzi na more than 15 years, 16 years dzi sa bvi maḓi afha. Uri ri wane maḓi ri fanela u ḓa mulamboni, ra nwa na dzi donngi, ra nwa na dzi kholomo, zwoṱhe. A huna hune maḓi ra a wana hone. Ra vhuya ra suggesta fhungo ḽo uri ri to ḓi kolekela tshelede, ra vhudza mukhantselara ra ri ri ḓi kolekele ri ṱome phaiphi u bva hangei mukona zwoṱhe kha main line wo no khou tsa tshivhilwi vho tshaulu, ri wane maḓi u ḓe straight u bve nga kha vhanḓa uri ri kone u nwa vho maḓi. U bva tshetsho tshe ra vha vhudza vhathu ri fha feedback. Vho sumbedzisa zwa uri hu na dzingweṋa hafha na dzi ṋowa. Vho no vhuya vha ṱangana nayo vha tshi khou ka maḓi afha? Ee, ngweṋa ndo no tou i vhona ḽiṅwe ḓuvha ro kovheleliwa nga vho 7 ri khou kuvha hafhanoni, ya bva fhasi hafhaḽani ya gonya kha iḽa ya ḓa ya pfuka buroho ya yela nṱha ngei. Ṋowa muṅwe o no tou i shavha fhasi hafhaḽa o anea wana yo dzula kha nguvho hanefha mulamboni. Ee, yo dzula kha nguvho hanefha. Ri vha ri khou ṱangana na zwithu zwoṱhe zwikhokhonono mini, ri nwa hanefha nazwo. Ende ro no tou zwi ḓowela na ngweṋa ri tsha dzi shavha, ra dzi wana ri khou kuvha ri tou bvela nnḓa ha maḓi ya fhira ra isa phanḓa no kuvha. Musi ri tshi swika afha ro wana vho a vha humi mutshutshu vha kati na u kuvha zwiambaro henefha mulamboni une vhaṅwe vho ḓo ka maḓi. Vha ri a huna zwine vha nga ita sa vhadzulapo vha tea u shumisa anea maḓi mathihi. Nṋe ndi khou kuvha thitheu zwezwino vhathu vha ḓo vha vha khou ḓo ka maḓi. Anea mapulo ane nṋe nda khou kuvha ngao a khou yo bika, a khou yo nwiwa, ri shumisa one ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa vhutshilo. Zwa zwino ri tou tshila arali mvula yona, ndi yone yone ra ṋekedzela vho phophela dza mazengeni. Arali mvula i singo na, a huna zwine ra khou ita zwone, ri vha ri khou ka anea maḓi. Haya ndi makaka a kholomo ane dzi khou ḓa dza nwa hafha, dzi tshi khou nwa ri tou bvela ngei nnḓa ra ima dza nwa, ra vhuyelela ra kuvha, ra vhuyelela ra ka maḓi. Riṋe ri tshilisa zwezwo kha ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa vhutshilo, ndi fhano Mukula. So vha vha khou tou sielisana na dzikholomo, dzikholomo dzi tou zwi ḓivha zwa uri ndi tshifhinga tshashu tsho nwa vhone ndi tshifhinga tshavho. Ya, i tshi ri 4 o'clock kholomo dzi khou vhuya nga dzi khou ḓo nwa, nṋe ra vho ra nyizela vho kholomo ra ima nnḓa dza ḓa dza nwa dza fhedza dza ṱuwa, ra vhuyelela ra ita mushumo washu. Vho no khou ka vha khou ka, vho no khou kuvha vha khou kuvha, vha tshi khou ka mapulo a zwisibe. Ndi khou vhona vho tou dzhena maḓini afho, ndo pfa tshi pfi hu na dzingweṋa, a vha shavhi uri nga vha fara? Hedzi ngweṋa dza fhano dzo no tou zwi ḓivha zwo ri nga hetshi tshifhinga hu vha hu na vhathu vho no khou kuvha, ngori thi ri ri a dzi itela vho phosho na riṋe uri dzi ri dzi sumbedze uri ri khou kuvha, dzi singo ḓa kha riṋe ngauri ri kuvha hanefha ri nwa hanefha. Zwino dzi vho tonga dzi a zwi ḓivha, mara arali ra bubesa nga matsheloni u a i wana i khou bva fhasi hange i tshi khou gonya kana wa i wana i khou bva nṱha i tshi khou tsitsa, mara arali ni vho wo ḓa nga tshifhinga vho a u nga i vhoni. Ndi ufhio mulaedza une vha nga u fha vha muvhuso kha nga malugana na maḓi afha? Mulaedza une nda nga tou fha vha muvhuso ndo vha ndi khou ri a vha ri vhoni vho nga iṱo ḽa vhuthuna vha ri zamelavho uri ri kone u wana maḓi hafha Mukulaphindula ngori ri khou tambula. Vho Ndivhuwo Ratshivhanda vha ri zwino vha vhaisa ndi uri vho vha muṅwe wa vhathu vhe vha fhaṱa uri vhadzulapo vha wane maḓi. Ndi nga vha ṱalutshedza uri u bva kha miṅwaha ya no swika 20 u bva murahu hangei, hezwiḽa zwithu ndi zwi ita ḓuvha na ḓuvha nga matsheloni na nga madekwana. Problem dza maḓi Mukula dzo no balela, ndi muṅwe wa vhathu vhe vha ita madamu hafha Mukula. Madamu a hone na ṋamusi a nga vha ono vha na vho 10 years ha bvi maḓi. Zwino maḓi na dzikholomo dzi no nwa hafha dzi vho tou ri ḓivha uri hu na mukene na mukene o no ka maḓi hafha mulamboni hone. Dzi ṋowa dza hafha dziṅwe dza hone a dzi vho sokou tou ri sedza dza ri litsha ra ka maḓi ra ṱuwa. Dzingweṋa ri tsha amba ngori ndi mulamboni, ndi fhethu ha dzingweṋa. Zwine riṋe ra khou tou lwela zwone ndi zwa uri ndi kale ri khou lodger protest ya uri noma a ri itelwe maḓi mani, ri to kana ri to koḽeka dzitshelede dzashu sa zwe houḽa musidzana a zwi ambisa zwone, ri kokodze haningei madamuni. Thi madamu ri nao, mara makhantselara na hanevha vhahulwane vha shango a vha ri tshithu ngazwo. Ri tshi amba vha ri vheni ni dzula tsini na mulambo, ende a vha vhone nṋe ndi vha ndi khou ka maḓi ndi khou gonya na ḽikware hu na ḽivhanga. Tshililo tsha Mukula ro tshi pfa, ri tshi vhuya maragani ri dzhena ngei ha Nthabalala. Zwa maramani hu nazwo, hu nazwo, zwa maramani. Zwa maramani hu nazwo, hu nazwo, zwa maramani. Ri khou livhuwa vha tshi kha ḓi vha na riṋe, ro dzhena kha luṱa lwa u fhedzisela lwa mbekanyamushumo yashu. Zwa zwino kha ri mbo ḓi pfa uri ngei ha Nthabalala zwi khou tshimbila hani zwa maḓi. Thaidzo ya maḓi na afha ha Nthabalala ndi khulwane. Vhadzulapo vha ri vho neta. Vho Andrew Masipa vha ranga phanḓa komiti ya maḓi. Vha ri magwedzho e a dzheniswa kale o vha a tshi dzula a na maḓi, fhedzi ano maḓuvha ho oma magwedzhoni. Zwa ngori thaidzo yo thomanya na murahu hangei. Vha ḓo zwi humbula zwavhuḓi uri kaleni hangei ra ri tshi shumisa mitshini iḽani ya dzi diesel. ine maḓi nga iḽa nga tshiḽa tshifhinga a sa shothe unga zwino. Zwa zwino vho no ri dzhiela mitshini iḽa ya dzi diesel vho no ḓisa mitshini ya miḓagasi ine i a sokou vunḓea vha sokou pfha tshipfi bommbo yo ita mini mini phaiphi yo itisa hani. Zwine uri vha ḓe vha wane vha khou replacer mutshini bommbo yeneyo zwi nga vha dzhiela miṅwedzi kana vha wana tshifhinga zwi khou dzhia vho 6 months uya kha vho 8 zwi amba vhadzulapo vho vha tshi khou tambula vho sina maḓi na luthihi hafho fhethu. Vho Masipa vha ri na vhana vha tshikolo vha khou tambula nga u sa vha na maḓi. Ee, thaidzo ndi ya uri hafhaḽa tshikolo tshe vha ya khatsho vha tshi vhona tshiḽa tsha vala thaidzo ndi ya uri na tshone tshi vha tshi khou shumisa maḓi anea a community zwi amba community i si na maḓi na hafhaḽa tshikoloni hu vha hu si na maḓi ende vha wana uri zwi amba tshifhinga tsha musi maḓi a sa khou wanala hoṱhe vha ḓo wana hu na zwisima zwine vhathu vha vha tshi ḓi zwi shumisa zwa kale zwino dzi mvula dzi tshana milambo a i tshena maḓi zwi amba zwi a konḓa uri vha tou wana hu na maḓi ane a vha uri a clean ngori vha tshi ya mulamboni vha vha khou bya zwisima zwine vha ḓo wana uri a zwi tou vha zwavhuḓi ende vha tshi vha ngei tshikoloni vha tshi ri vhana kha vha ḓe na maḓi vha ḓo wana vhana vha khou dzhia maḓi ane a vha uri ṱhaṅwe tshiṅwe tshifhinga o kiwa milamboni kana maṅwe ndi ane a khou tou rengiwa miḓini vhana vha kona u vha vha khou ṱuwa nao tshikoloni ende zwi vha zwi khou vhaisa badi na vhabebi hezwo zwithu muthu o ḓibyelaho na ene tshiṅwe tshifhinga vha pfha ngori vhathu vhoṱhe vha vha tshi khou ḓiya kha heneo vhathu vha pfha tshiṅwe tshifhinga tshi ri na si maḓi anga a khou fhela ngori vhathu vhoṱhe vha vha khou shavhela gai u renga hanefho kha ṱhaṅwe kha muthu muthihi kana kha vhathu vhavhili zwino zwi a kombetshedza nṋe sa vhurangaphanḓa ha maḓi ra vho pfha ri no vha na stress tsha ḓivha uri na ri nga zwi tandululisa hani ngori na vha muvhuso ro no ḓivha ṅwalela na maṅwalo u fana na ḽigwedzo ḽiṅwe ḽe ḽine ḽa vha hanefhaḽa tsini na tshikolo ro vha humbela uri khombelo ḽigwedzo kha vha ḓe vha ḽi vuse ḽi thuse uri hafha tshikoloni nahone hu vhe na maḓi uri zwi nga thusa na community ya hanefhaḽa tsini uri i kone u ita mini i kone u wana maḓi hanefhaḽa mara u bva tshi ra vha ṅwalela maṅwalo ra vha fha u bva ṅwaha fhela nga vho February hanefho na zwino a vhathu vhuya vha ḓa vha responda kha aḽa maṅwalo ra vha ro vha ṅwalela one maswa. Vho Tshifhiwa Ṋetshipfamaḓi vha ri muvhuso kha u vha thuse vha sathu fhela nga malwadze o no ḓiswa nga maḓi a mashika. Vha nṱha vhavho a vha ri vhone nga ḽiṱo u fana na musi vha khou wana matshelede manzhi manzhi riṋe vha ngeno fhasi ri sa khou wana tshithu a vha ri fane u fana na vhone. A ri khou ri vha thele muholo wavho kha riṋe ni kha vha ri humbulele uri vho khethelwa mini uri vha shumela tshitshavha nga nḓila ḓe. Tshitshavha tshi shumeliwe vha songo gidimisa u tshimbila nga magoloi a mavhaivhai. A tshimbila nga magoloi a mavhaivhai ri tshi khou ḽa ri khou nwa. Ee ri nga takala badi arali vha ri fara ngo ralo. A ḽi swike phanḓa fhungo heḽo na vhana vha khou tambula na zwikoloni vha ṱuwa vha wana maḓi nga zwigubu. Zwino hu si na maḓi hayani ri a wana gai? Ngori vha ka na maḓi o ṱamba e ra ṱamba ngao nga matsheloni a khou yo bika bikela vhana vha ḽa vha ḽa mashika zwikoloni. Vha khou vhona zwi khou pfala. Khoḽera i khou ṱoḓa nga vhunzhi ha nthabalala. A ri nga tambali hafhanoni nga khoḽera yeneyo i ḓo ri fhedza. A vha tou mbudza uri kiḽiniki u shumisa hani hu si na maḓi ndi kale zwone kiḽiniki a i na maḓi. Muimana a hu tsha bebiswa muimana muthu wa ḓa a mulwadze a khou ṱoḓa maḓi u a vhuya a ṱuwa ngori lulimi lu a loma lu khou nyaga maḓi nga tshifhinga tshenetsho u a wana gai maḓi. Vhutshilo ha muthu ndi maḓi a vha ri itele uri wane maḓi rine ri takale. Hoṱhe na dzi kiḽiniki a wane maḓi. Kiḽiniki ndi tshithu tsha vhuṱhogwa nga maanḓesesa and then kha riṋe vhathu vha mutakalo roṱhe kiḽiniki ndi yone ine ya ri fara zwavhuḓi. Zwino kiḽiniki hu si na maḓi na vhathu vha si na maḓi ezwi zwithu zwi khou amba mini mara kha muvhuso vha ḓi pfha hani vho dzula. Vhana vha khou ḽa dzi tshikha, vhana vha khou ḽa vha songo ṱamba. Ngori maḓi a vha o vhaleliwa upfhi ṅwana u ḓo isa tshigubu tsha maḓi tsho bika ha bikiwa hu tshi bikiwa a huna ṅwana wa wana gai no ṱamba zwanḓa ṅwana u no vha songo ḓala mashika ha ḓi farafari ha yi toilet u ṱamba gai hu si na maḓi a vha ri itele pulani ya maḓi. Muḓivhi wa zwa themamveledziso Vho Gundo Maswime vho ri ṱalutshedza uri thaidzo i ngafhi. Afrika Tshipembe ndi ḽiṅwe ḽa mashango ane a vha kha kha 30 percent ya mashango a no pfhi ha na maḓi zwavhuḓi. Fhedziha ri a dovha ra vhona zwa uri zwi tshi ḓa kha maḓi kha themamveledziso ri na thaidzo dza maḓi ane a khou ḓi tou bvuḓa kha dzi phaiphi dzine dzo no fhaṱiwa. Ha dovha ha vha na fhethu hune maḓi a hone fhedzi zwine masipala wa tea u ita zwone ndi u fhaṱa thandela dza u a kulumaga na na themamveledziso yo ri haḽa maḓi a isiwe vhathuni a a phaḓaladziwe. So heyo ndi yone thaidzo ine ya vhesa hone nga maanḓa kha maḓi arali ra sedza na na sa Limpopo ho rala fhethu no tonga sa Vhembe a hu tuvha na thaidzo yo ri a hu na maḓi ngori ri na damu ḽa Nandoni fhedzi u wana vhathu vhane vha si vha kule na heḽia damu vha tshi kha ḓi vha vha tshi kha ḓi ka maḓi kha musi milamboni ngo ralo. Zwi amba zwori masipala wa Vhembe wo ralo u vha u na vhuḓifhinduleli ho dzhia ho dzhia maḓi a wa a kulumagiwa uri a dovha a phaḓaladziwa kha vhathu. So hu na fhethu hune hu tou vha hu sina maḓi, mara riṋe ha vha na fhethu hune hu na maḓi, mara themamveledziso dza hone a dzi ngo dzudzana. Kha thaidzo dza magwedzho a re hone vha ri zwi ya nga uri ndi vhuponi vhufhio. Fhethu no tonga ha Mulimi Horaḽa, hedzi dzithandela dza magwedzho a dzi ṱoḓi fhethu ho itesaho nga dzithavhani nga maanḓa, ngori ha magwedzho arali hu tshi gwiwa a tshi tsa fhasi a wana a tea u swika hune maḓi a vha hone. Zwino fhethu ho iteaho dzithavhani vha ri vha tshi gwa vha wana maḓi, mara vha balelwa u ḓivha zwori maḓi ane vha khou wana ndi manzhi u guma gai. Arali ho ita miedzini ndi hone hune maḓi wa kona u wana uri a kone u vha hone tshifhinga tshilapfu nahone a manzhi. Na zwa uri magwedzho ha khou tea u gweliwa fhethu hune ha vha na vhadzulapo vhanzhisa. Magwedzho a ḓi ṱoḓa fhethu hune wa ḓivha u khou wana khamusi hu fhethu hune hu na miḓi yo imaho ngauri i sa tou vha minzhi nga iyo nḓila. A vhuya a vhesa manzhi, ha vhuya a vhesa na vhathu vhanzhi hafho fhethu, u ya kona a ya ṱavhanya a fhela aḽa maḓi, nga maanḓa arali mvula i sa khou na a dovha a vhuyedzedzea ngo ralo ngo ralo. Ndingedzo dza u ṋea tshikhala vha masipala wa tshiṱiriki tsha Vhembe uri vha bve mulomo a dzi ngo anwa mitshelo. Fhungo khelo ro ḽi ḓisa vhathuni. Ri a fulufhela uri vhadzulapo vhenevha zwi ḓo vhuya zwa vha nakela nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha. Ino mbekanyamushumo na dziṅwe dzi yone kha seṱere ḽashu ḽa SABC News, YouTube khathihi na kha app ya SABC Plus. Mathina arali vhone sa mudzulapo hu na ane vha tama ri tshi dzhena khao, kha vha ri kwame sa izwi riṋe ri tshi tou vha dzomo ḽa lushaka. Zwidodombedzwa zwashu ngezwo henefho. A ḓo vha madekwana avhuḓi kha vhone. Yowa.